koloini tongthok kuthar asaima bisi sal pungkha bisi sar tai bini tongthok asaimani sal holong bai baksa bini ayuk thalok kerak engai matongnani ungthung tai joto lukurok ni hamari kopulong manai tongnani ungthung tai joto lukurok ni hamjakma kopulong manai tongnani ungthung tai khumhai motom sarewi ma tongnani ungthung bini langmawa mungsa bera korok khlaya kari bono thinango sati hai sengsa khlai manani ungthung tai bini imang bini wansomong dono supongoi manani ungthung hunoi bini tongthok asaimani salo bini ma babu song kha kaham yaphar laikya tei bono hamari kuplung rilaikya jonos koloini tongthok asaimani salo tei bo kha kaham yaphar laikya bini nana dadu bijoy nandi kamini bini nana brisha kanya molsom tai bini dadu tawon chandra molsom bini a tongthok asaimani salo kha kaham yaphar laikya tei bo kha kaham yaphar laikya shobia molsom tai bini yong kotor laljina molsom kolomni ayuk manai tongnani ungthong hunai hamari kuplung rilaikya tai dhonlekha kamini bini nana dadu songbo kha kaham yaphar laikya jonos koloini tongthok asaimani salo bini thinango jati hai sengsa khlai manani ungthong hunoi sudiram koloi bini nana kasanti koloi tuitu khambarni bini nana gita koloi akosongrok jonos koloini tongthok asaimani salo kha kaham yaphar laikya tei hamari kuplung rilaikya thinango bini jati hai sengsa khlaiwi bini imang bini muchungma bini wansumorono supongoi manani ungthong hunai hamari kuplung rilaikya sini olang mani jodo wan suma belai nang kuma nono tuyui sungle nugo tinani ima tinani ima imang no muk ang senam dai shancha salsa nang no sini
sini Olang mani bosannya tupai bosannya rang di boya mai kul boya rang cha bosannya ruhai bosannya rang di boya mai khol boya kai tor ni thani no kari nang se sini orang sarang gola nang norang gola mo gửi ta tong đi mời nơi tong đi Bini lang mawo nang mon room mono happy happy birthday to you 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 birthday